Herkese yeniden merhaba. Bugün CERN'de ülkemizin gururu olan ilham kaynağı bilim insanımız Profesör Doktor Ayben Karasu Uysal ile yaptığımız söyleşiye yine bizi ülkemizde ve dünyada gururlandıran bir başka kadın bilim insanımızla devam edeceğiz. Değerli konuğumuz kadınların öne çıkarılması konusunda iyi bir örnek olan Sabancı Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi, moleküler biyoloji ve biyofizik profesörü Zerha Sayers. O, Bilim Akademisi onursal üyesi olan, 2019 bilimde diplomasi ödülünü alan, aynı zamanda BBC'nin 2019 yılının Esin Kanı olan ve etkili çalışmalarıyla tanınan 100 kadın listesine giren tek Türk bilim insanı. Orta Doğu'daki Uluslararası Sesemi Laboratuvarı'nın kurucuları arasında yer alıyor. Uzun bir süre bu laboratuvardaki Bilimsel Danışma Komitesi'nin başkanlığını yaptı. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Merhaba, hoş bulduk. Böyle uzun ve güzel bir tanıtımdan sonra tanıtım için sana teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın? Şu an ben de heyecanlı ve mutluyum. Teşekkürler. Öncelikle Zehra Sayers kimdir? Bize kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Tanıtayım. Zaten benimle ilgili bazı bilgileri afişe koymuşsun. Boğaziçi Üniversitesi mezunuyum. Doktoramı İngiltere'de yaptım. Daha sonra da uluslararası laboratuvarlarda çalıştım. Ve 1998 yılında Sabancı Üniversitesi'nin kurucu öğretim üyelerinden biri olarak Türkiye'ye döndüm. Bunlar kağıt üzerindeki şeyler. Diğer özelliklerimi biraz söyleyeyim. Zehra çok hayalperest birisi. Küçüklüğümden beri hep hayaller kurdum. Hatta hep hala hayal kurmaya devam ediyorum. Bu herhalde birazcık benim hayata daha sıkı sarılmama da yardımcı oluyor. Diğer bir özelliğim de çalışkanım. Bu yaşa geldikten sonra insan biraz kendisi hakkında böyle şeyler de daha rahatlıkla söyleyebiliyor. Çalışmayı çok seviyorum. Çok da çalışıyorum. Bundan keyif alıyorum. Ve gençleri, bir özelliğinde gençleri çok seviyorum. Gençlerle birlikte olmak çok hoşuma gidiyor. Hepimize örnek olacak başarılarla dolu bir yaşamınız var. Açılımı Orta Doğu Senkroton Işınımı Deneysel Bilim ve Uygulama Merkezi olan SESAMI için Orta Doğu'nun CERN'i deniyor. Dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarı olan CERN, dünyadaki önemli bilimsel çalışmalara ışık tutan ve daha çok bilinen Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'dir. Peki SESAMI laboratuvarını özel ve farklı kılan nedir? SESAMI laboratuvarı aslında çok özel bir laboratuvar. Hem yeri dolayısıyla laboratuvarın oluştuğu konum dolayısıyla coğrafik konumu açısından Ürdün'de yani oldukça huzursuz bir bölgenin tam göbeğinde ve onun üyeleri de aslında bu huzursuzluklarda partner olan ülkeler. Örneğin orada Kıbrıs var, Türkiye var, İsrail var, İran var, Ürdün var, Pakistan var, Mısır var. Yani bu ülkeler bu laboratuvarın kurulmasına katkıda bulundu ve bu ülkelerden bilim insanları orada çalışıyorlar. Bir özelliği de yani bir coğrafi konumu onu özel yapıyor, bir üyeleri onu özel yapıyor. Diğer bir özel tarafı da Orta Doğu'daki ilk büyük kapsamlı araştırma merkezi. Uluslararası araştırma merkezi. Bu da çok önemli bir şey. Çünkü Orta Doğu'da bunlardan çok yok. Ama bu herkese açık. Herkes oraya, dünyanın her tarafından insanlar gidip SESAMI'yi kullanabilirler. Tabii üye ülkelerden bilim insanları da onu kullanıyorlar. Bir özelliği de bölgede bu ileri aşamada araştırmaların yapıldığı bir laboratuvar olduğu için bu laboratuvarın kurulması için de bölgede oldukça iyi bir altyapı gelişmesine yardımcı oldu.
Dolayısıyla epey bir onu özel yapan özellikleri var Sesame'nin. Sayenizde çoğumuzun bilmediği Sesame hakkında bilgilendik. Peki akademik kariyeriniz boyunca yapmış olduğunuz bilimsel çalışmalarda hangi kurumlardan destek aldınız? Bu yani normal kurumlardan ben de bu desteği maddi desteklemek istiyorsan maddi destek işte TÜBİTAK gibi, ENBO gibi bazı ülkelerin bilim akademileri veyahut da bilim konseyleri gibi kurumlardan destek aldım. Şahsi destek dersen, şahsi desteği de sürekli olarak çalıştığım insanlardan çok destek gördüm. Birlikte çalıştığım insanlardan çok destek gördüm. Ülkemizde bilim ve akademi dünyasında çok fazla kadın var ve oldukça iyi pozisyondalar. Ancak yükselme konusunda problemler yaşadıklarını okumuştum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce bunun nedenleri nelerdir? Yani bir kere şu var, ülkemizde kadının geleneksel olarak kadının yeri her zaman akademi dünyasında düşünülmüyor. İlk akla gelen anne, eş, evde düşünülüyor ve kız çocukları da bu bir yerde bununla şartlanıyorlar. Yani bu şekilde de yetiştiriliyorlar. Her ne kadar hepimiz daha sonra kendi heveslerimiz, isteklerimiz, ihtiraslarımız boyutunda kariyer yapıp orada ilerlemeye çalışıyorsak da kafamızın arkasında bir yerde bunlar oldukça işlenmiş durumda. Yani bundan kurtulmak kolay değil. O yüzden de bence kadınların çok çok yüksek seviyelere çıkmaları daha zor oluyor. Çünkü kendilerini bu konuda o kadar itmiyorlar da bana sorarsan çok sıkı sarılmıyorlar. Bir diğer konuda tabii ki annelik, evde aktif olma. Bu da kadınları yavaşlatan, zaten bütün dünyada da zaten bu geçerli. Kadınları yavaşlatan, erkeklerle rekabet içinde oldukları zaman kaybetmelerine yol açan bir husus. Ve şey yapılmıyor da, yani bunu kurumlar o kadar göz önünde tutmuyorlar. Yani bana kalsa bir, kadınlar şartlanıyorlar, çocukluktan şartlanıyorlar. O şartlanmayı kırmak çok kolay değil. Kendine bir kariyer edinsen de çok çalışsan da gene de eve geldiğin zaman böyle şey olarak, nasıl denir, içgüdüsel olarak mutfağa gidip bir yemek yapmaya başlıyorsun. Veyahut da hemen bir çocuğun elinden tutmaya başlıyorsun vesaire. Dolayısıyla bence daha çok yolumuz var kadınların daha doğal bir şekilde kendilerinden çok yükseklere çıkmaya istemeleri için daha bir vakit var zannediyorum. Yani bu bence yetişmeyle ilgili bir şey. İnsanla kadınların yetiştirilmesiyle ilgili bir şey. Düşüncelerinize ben de katılıyorum. Daha demin internet kesintisi yaşadım ama şimdi geldim. Küresel eşitsizlikler nelerdir diye araştırdığımızda karşımıza çıkan durumlardan biri de cinsiyet eşitsizliği oluyor. Oysa cinsiyet eşitliğinin küresel kalkınmada çok önemli olduğunu biliyoruz. Bugünün önemini de düşünürsek bilimde kadınlar ve kız çocuklarının yeri nedir? Bu konudaki fikirlerinizi paylaşır mısınız? Bence bilimde kadın ve kız çocuklarının yeri çok önemli. Çünkü yani burada neredeyse dünyanın iş gücünün %50'sini çok farklı şartlar altında çalıştırmaya çalışıyoruz ki bu çok yanlış bir şey. Ama dediğim gibi bunun için çok ciddi bir eğitim lazım ve ben bu işte erkeklerin eğitiminin de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kadınlar eğitildikleri kadar bir şeyler evin dışına çıkmaya, kariyer sahibi olmaya, eşit haklar aramaya, kadınları eğittiğimiz kadar erkekleri de eğitmemiz lazım ki
onlar da hem destek olsunlar, yani bu ön yargıları silmek için destek olsunlar, hem de doğal olarak beklesinler, yani böyle bir şey tabii olacak diye düşünsünler. Ama onların da bunu doğal olarak düşünmeleri lazım ki o yüzden de eğitilmeleri lazım diye düşünüyorum. Şimdi başarılı bir bilim olarak size önerim. Fizik ve biyoloji gibi bilim dallarında çok değerli çalışmalar yapmak, bilim akademisi ulusal üyesi olmak, 100 kadın listesine girmek, bilimle barış sağlamak ve bilimde diplomasi ödülünü almak, ülkemizi bilimde temsil etmek, Türk bilim kadınına örnek olmak ve üzerine araştırmalarım sonucunda gördüğüm yetiştirdiğiniz öğrencilerin hakkınızda güzel yorumları ve sevgileri. Kısaca bunlar bir insanın en çok isteyebileceği başarılar. Sizce sizi şu an konumuza getiren, sizin bu başarılara imza atmanızı sağlayan ana etken neydi? Ee, Benim için ana etken, benim yaptığım işi çok seviyorum. Genel olarak çok seviyorum. Bu önemli. Hem araştırmada hem öğretmenlikte yaptığım işi sevdiğim için iyi yapmaya çalışıyorum. Başkalarından farklı yapmaya çalışıyorum ve kendimden başka şeyler oraya koymaya çalışıyorum. Orta seviyedeki bir ilgiden daha fazla ilgi gösteriyorum ki bence bu çok önemli. Bu herkese verebileceğim bir tavsiye. Mümkün olduğu kadar sevdiğiniz işi yapmaya çalışın. Tabii bu arada şunu da söylemem lazım ki şans. Ben çok şanslıyım. Şanslı insanlardan bir tanesiyim. Çünkü doğduğum ailede doğdum. Bambaşka bir yerde, bambaşka şartlar. Afrika'nın bir tarafında ne bileyim ben, Serengeti'de doğabilirdim. Böyle olmazdı o zaman hayatım, eminim. O yüzden çok şanslıyım. İyi bir ortama doğmuşum. Ve etrafımda beni destekleyen insanlar sürekli oldu. Kariyerim boyunca da oldu. Çalıştığım insanlardan hep destek gördüm. Hiç köstek olmadı, yani kimse bana köstek olmaya çalışmadı. Ama dediğim gibi yaptığım işi çok seviyorum ve o yüzden de biraz da farklı yapabildiğimi düşünüyorum. Bir de çok da çalışıyorum. Ama bunu severek yapıyorum. Yani bana hiçbir zaman ağır gelmiyor o çalışma. Peki sizin için bilim neyi ifade ediyor? Ülkemizde ve dünyada bilimin yeri nedir? Benim için bilim aslında bir hayat tarzı ve herkeste olmasını istediğim bir şey. Çünkü benim için bilim bir kere sebep sonuç ilişkisi. Bunu istediğiniz şeye uygulayabilirsiniz. Doğayı araştırmaya uygulayabilirsiniz. İnsanları araştırmaya uygulayabilirsiniz. Bir şey üretmeye uygulayabilirsiniz. Ama belli bir mantık çerçevesini takip ederek işleri yapmak, bilimsel bir şekilde yapmak oluyor. Bilim bir hayat tarzı oluyor ondan sonra. Çünkü hep öyle davranıyorsunuz. Her şeye o şekilde yaklaşıyorsunuz. Bir başka tarafı bilimin keyif. Çok keyifli bir iş. Araştırma yaptığınız zaman, bilimden araştırmayı kastedersek, araştırma yaptığınız zaman çok keyifli bir şey. Çünkü bir şey buluyorsunuz. Onun arkasında mutlaka yeni bir soru yatıyor. Hadi o soruya doğru ilerlemeye çalışıyorsunuz. Onun arkasında bir soru yatıyor. Yani hep böyle bir dedektiflik işi gibi bir şeyleri bulmaya çalışarak ilerliyorsunuz ki bu da çok keyifli bir şey. Uluslararası düşündüğümüzde favoriniz olan bilim insanları kimlerdir? Tabii var. İlk önce Marie Curie benim kahramanlarımdan bir tanesi. Sonra Rosalind Franklin. Bilmiyorum, duydun mu hiç Marie Curie'yi duymuşsundur belki, ama Rosalind Franklin'i duydun mu? Yok, duymamıştım. Rosalind Franklin DNA yapısını, yani Francis Crick ve Jim Watson DNA'yı yapısını ortaya çıkardılar.
ve birçok DNA, genetik bilgilerin aktarılması konusunda çok derin bilgiler edinmemizi sağladılar. Ama onların bu yaklaşımı geliştirebilmeleri, Rosalind Franklin'in daha önce yaptığı çalışmalar ve işin deneysel yönünden, yani işin deneysel yönünü büyük ölçüde Rosalind Franklin geliştirdi. O benim kahramanlarımdan bir tanesi. Daha sonra bir de Richard Feynman fizikçi. O benim bir kahramanım. Özellikle Richard Feynman hem çok iyi bir fizikçi hem de hayattan çok keyif alan, farklı merakları olan bir insan. Hayatı keyifle yaşayan ve bunu diğerleriyle paylaşan bir insan. Daha sonra birkaç tane Türk de söylemek istiyorum. Örneğin Aziz Sancar, o gerçekten çok önemli çalışmalara imzasını attı. Onun gibi Feryal Özel ve Canan Dağdeviren de çok değerli bilim insanları. Belki bir gün onları da çağırırsın. Feryal Özel ve Canan Dağdeviren'i de çağırabilirsin. Tavsiye ederim. Kız çocuklarını yetiştirme konusunda ailelere neler önerirsiniz? Kız çocuklarına bir mesajınız var mı? Evet, ailelere bir önerebileceğim şey, kız çocuklarını yani nasıl söyleyeyim bunu? Sen kız çocuğusun diye kadınlara yakıştırılan bir takım şeylerle erkek çocuklarından ayırt etmeyin. Onların okumasına, eğitimine çok önem verin ve onların merakını geliştirmelerine yardımcı olun derim aileler için. Onların bir de çok önemli bir şey, onların kendine güvenmelerini sağlayın. Yani kadınların kendilerine güvenmeleri çok önemli. Bazen o kadar kendilerine güvenmiyorlar. Kız çocuklarına verebileceğim bir mesaj da korkmayın. Yanlış yapmaktan korkmayın, denemekten korkmayın. İnsan yanlışlarla öğreniyor. Ben hayatımda hep yanlışlarla öğrendim. Onun için korkmadan, yanlış yapmaktan korkmadan cesaretle yolunuza devam edin. Bir de hiç kimsenin sizi vazgeçirmesine de izin vermeyin. Yani eğer hoşunuza gidiyorsa, ben bunu yapmak istiyorum diye düşünüyorsanız gidin yapın. Yapmak için bütün yolları deneyin. Umarım mesajınız yerine ulaşır. En büyük hayaliniz nedir? Şimdi en büyük hayalim, bir sürü hayalim var. Hangisini söyleyeyim? Kısa vadeli 2 hayalim, elimde 2 tane makale var. Onları bitirmek istiyorum. Çok çabuk tarafından. O var. Uzun vadeli hayalim, öğrencilerimin zaten oluyor, o gerçekleşiyor. Öğrencilerimin iyi yerlere gelmesini görmek bir hayalim. Ve onlarla sonradan da çalışmaya devam etmek. Onlarla meslektaş olarak çalışmaya devam etmek ki dediğim gibi bu oluyor ve çok büyük haz veriyor bana, büyük keyif veriyor. Başka hayalim, evet, bu yaz mesela bütün yazı bir tekne üzerinde geçirmeyi çok isterim. Her gün denize girip güneşten faydalanmayı çok isterim. Açık havada olmayı, arkadaşlarımla olmayı çok isterim. Dilerim tüm hayalleriniz gerçek olur. Teşekkür ederim. Sizin gibi değerli bir büyüğümüzün karşısında oldukça heyecanlandım ve gururlandım. Davetimi kabul ederek beni çok onurlandırdınız. Bugünü sonuna kadar hak eden biri olarak Uluslararası Bilimde Kadın ve Kız Çocukları Gününüz kutlu olsun. Umarım ben ve arkadaşlarım sizlere layık gençler oluruz. Bizler de bir gün sizin gibi ülkemizi temsil ederiz. Sorgulayan, düşünen, araştıran, merak eden, yaşam boyu öğrenmeyi kendine ilke edinen, insanı, doğayı, tüm canlıları seven insanlarla dolu bir dünya umuduyla sağlıkla ve sevgiyle kalın. Unutmayın, hayal edebildiğiniz her şey gerçektir. Çok teşekkür ederim Doruk. Ben de şunu söylemek istiyorum. Sen bana onur verdin beni bu programa davet ederek. Hele böyle bir günde çok çok teşekkür ederim ve benim sizlere olan güvencim sonsuz.
bütün söylediklerini başaracaksınız eminim. Çok teşekkürler. Bizi dinleyen herkese de çok teşekkürler.